Jerry Amilo, I am disappointed in you. Why would you post such a thing? Why? For wetin? For comment, for you to drag, for you to have traffic on your Facebook. You took a video of your friend, of your junior colleague, lying dead with cotton wool in his nose. You made a video, watermarked the video and posted because concerning Junior Pope's demise. First, I want to say that those who know me knows that I don't chase clout. I do not chase clout. It's only a pity that the post has to, you know, to get to people the way it got to people. And it was as a result of the stress that we passed through yesterday. We were in that hospital till 1 a.m., you know, trying to make things, you know, work things out, only with all that sadness and everything. And people calling, asking different questions, trying to find out if he has passed away or if he's still living, the confusion in the social media. And, you know, with all that, my phone keep ringing and ringing, sadness and everything. I had to do that post. I had to post that video, you know, that somebody, they made of me. My intention was never to chase any clout. And now today I wan begin chase clout. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this Facebook page and YouTube channel. Guys, we don come back here. I tell una say how things dey go, matter dey play for Nigeria. And then to bring come on a doorstep, una say things dey unfold. Without wasting much of una time, guys, I go play una video. Make una see Nollywood actors. Yes, a lot of them don come outside now. Don dey attack Jerry Amilo. Una see that video of Junior Pope wey come outside, wey take dey hospital bed, wey dey put cotton wool for him nose. Guys, na Jerry Amilo na him post am. And the family of Junior Pope don dey attack Jerry Amilo, say your colleague just bear RIP. You just come dey post am. E RIP body, you post am on air, and that thing no suppose come out on air. Now, everybody now don dey drag Jerry Amilo. Make I play una video of Nollywood actor. Make una see wetin he tell Jerry Amilo. All of them don dey beat Jerry Amilo, say, "You are not a good friend. You are a bad friend. All of una for that industry, una be this, una be that." And I go play una reply of Jerry Amilo. Make una see wetin he talk. First, listen to wetin this our Nollywood actor, wetin he tell Jerry Amilo. Then we dey come back come put our own take for this issue. Please, I go beg you for one thing. Help me share this video. Watch, then we dey come back. I want to call out Jerry Amilo. Jerry Amilo just posted a video of Junior Pope's corpse with cotton wools in his nose. Such a very senseless man. I used to respect Jerry Amilo. I used to have so much respect for Jerry Amilo. Jerry Amilo, I am disappointed in you. Why would you post such a thing? Why? For wetin? For comment, for you to drag, for you to have traffic on your Facebook. You took a video of your friend, of your junior colleague, lying dead with cotton wool in his nose. You made a video, watermarked the video and posted because your Facebook is monetized, abi? You're posting content. You're using your junior colleague's corpse to create content. Jerry Amilo. You see, no be every elder get sense. I don't call out people like this. I don't. I stay on my lane. But Jerry Amilo, you're a colossal failure. You're a total failure. You're a stupid man. For you to have done a thing like this. Like they say, the internet does not forget. Do you know how the children of this man will feel growing up, seeing the corpse of their father all over the internet, the lifeless body of their father all over the internet? You see, e dey pain me. E dey pain me. E dey pain me. You no go understand the kind suffer. You no go understand how we don struggle. You no go understand. Nobody go understand. Why would it be now? Why will it be now that the rainy days are over? Why will it be now? Una no go understand wetin we don go through. You know, it's all good. I just pray that his soul rest in peace. Okay, guys, na the video be that. Una hear wetin this our brother talk, wetin Jerry Amilo do. Yeah, we all saw the video. It is somehow, but we take the video, we upload am, let other people know say, oh, dem don put cotton wool for the guy nose, and dem also carry the guy, you know, go bury. So inside the matter, all the Nollywood actors came out now, started attacking Jerry Amilo. Not just only Nollywood actors, go reach the family of Junior Pope. They started attacking Jerry Amilo. Why will you do that? Why did you post his body out there? You no give am respect. Like, a lot of discussion. Now, make una hear from Jerry Amilo. Hear wetin Jerry Amilo talk. After everything, after the dragging, after the insult on him, just hear what he said. Then we'll come to put our own take on this issue. Share the video, please. Yeah. Good day, everyone. I'm actually doing this video because my attention has been called by, you know, lovely fans, fans who have been following me for a long time, fans who have been there with me through thick and thin. Concerning the post that I did concerning Junior Pope's demise. First, I want to say that those who know me know that I don't chase clout. I do not chase clout. It's only a pity that the post has to, you know, to get to people the way it got to people. And it was as a result of the stress that we passed through yesterday. We were in that hospital till 1 a.m., you know, trying to make things, you know, work things out, only with all that sadness and everything. And people calling, asking different questions, trying to find out if he has passed away or if he's still living, the confusion in the social media. And, you know, with all that, my phone keep ringing and ringing, sadness and everything. I had to do that post. I had to post that video, you know, that somebody they made of me. My intention was never to chase any clout. And na today I wan begin chase clout? My people, those who know me, wetin I wan chase clout for? I come all the way. I've been there since. Wetin I wan begin to find again? It was just to clear that air. But some people are beginning to use that video now to chase clout, because that's what is happening. I noticed some of my colleagues who are come online, like, what's his name again? I don't know, the one wey dey America. Don forget his name. You know, coming to tell me things. Now you're using me and Junior Pope to chase clout. Because the post I made before, I was on my way, I was traveling. I was already in the flight when I landed. The moment first people started calling me, you know, and the moment I saw it, I pulled it off. My intention was never, I want to say this categorically, my people. My intention was never to chase clout. And God knows that people who know me knows I don't chase clout. I'm a realist. I'm a realist. That post, if it hurt people, I am sorry. But it was just to clear the air that people should understand that we have lost a big one. That we lost a very big one, a very sad one. You won't understand. People don't really understand what we have gone through. You understand? But because of that post, a lot of good friends, good fans has called me and tell me, "Jerry, we know you. We know you very well. You no dey do like this." I didn't do that to gain anything. And if it has hurt anybody, I sincerely apologize. But to those wey dey take am chase clout now, I just dey laugh una. I just dey laugh una. This my brother wey dey outside. I no wan tell you anything. I don't want to mention your name either. But you had the guts. You have my phone number. Did you call me? Now you dey take me dey chase clout. Brother, if people don forget you for social media, no take me chase clout. As for what happened, we are deeply, deeply, we are deeply, deeply hurt. We have lost. Okay, guys, una hear from Jerry Amilo. Jerry Amilo came out to clear the air. I understand say it's hot to see things like this and dey go on for social media. Yeah, I understand. But Jerry let us to know say The reason why he post that video before, na make people know wetin dey happen. Say really, this guy don really bear RIP. That was his reason. But if you look at when our people, na him dey with am for that Anam River yesterday, when this whole thing happen. Some of the same colleagues, so na dem video am wey e dey ground, wey dem bring am come. Na dem video am wey e dey ground, na dem still post am on air. Some of the colleagues wey be say dem later fit rescue at that time. You know, I understand say yes, the video was not supposed to come out in this way, but the guy apologized, say man, if he use am offend anybody, he is sorry. Yeah, no problem. Apology accepted. But we no need to come dey drag this man. We know say this man no dey chase clout. If na see am, na person wey too dey media like that, we be say yes, una go hear him for here. No, the man dey suffer do him thing on a low key. The people who supposed to dey drag here, na people wey give Junior Pope RIP. No be people wey be say dey try to, you know, give updates on what's going on. No be those ones we need to dey drag. The person wey we dey drag here, the producer and the manager. These are the people we need to drag here. And Nigeria police, Nigeria government need to enter into this case. Junior Pope is gone. We no go want make such thing repeat itself again. We no go want make such repeat itself again. We know say yes, the body now don full everywhere. A lot of people don, like, you know, blogger take am run. We know, but what to do? It has happened, it has happened. It has happened. So we all just need to let the sleeping dog lie. Na make we no come dey create one or two fight for inside this matter. Please, our brother wey dey America, the Nollywood S actor. Please, e never reach like that. If you supposed to attack before, people wey first post am out, wey dey bring am come out for water, wey dey put am for ground. We saw the picture, we saw everything, we saw the video. But nobody attack on those people. But why e come be say, okay, because say na him, but e still comot the video. E comot the video. That is to show say the man get respect for him. You understand say yes, that Nollywood industry, the way e take dey for that place, e get the way e be. That industry is strange. That Nollywood industry is strange. So una need to be very, very careful how una dey do una things for that industry. Pain us say Junior Pope, na so e just still go. Na so e take be RIP. E pain us, all of us. We love this guy. E pain us. E pain us. May his soul rest in perfect peace. And may the family, make the family just take heart. It's painful. E don happen. E don happen. Make dem take heart. So una hear from Jerry Amilo. The man explain how the whole thing take go. He say he's sorry. He dropped the post. So I do not see any reason why anybody need to dey attack am now. So the man, he admit his mistake. Even as we speak now, people still dey talk say Junior Pope is still alive. People are still writing it. Just, he's still alive. He's not yet RIP. He's still alive. He's not yet RIP. That's people wey love the guy. You know? But he's gone, he's gone. Doctor don confirm am. Dem don confirm am say e don go. So we all just need to take heart. And the family too, just need to take heart and bear the loss. That's just it. I end this video, I come in peace. Please help me to share this video. As you do so, God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye-bye.